Ben bu hafta sahasır informasyonlay beri günü tüm tür tahtın karagat stüdyo galileo varovski öyle ben mangnay beri sürün çahattan bilsin. Sahasır görüle de soğuk ki aksan ağayata halda bolar promışlayan nesli ona tutu saydarından canı ülağın arallar. Ardaya hılağı bol tahar canca kuskayga iki günlük seminarga kıptallar. Татьяна Виктор Никифоровтар сүйістен тақса сақа сөйгіденейден еңен тәлі ақағы дәлетәлілер. Республика тағы кес нөмірді ақбалы ғабырастыра нүрбаға тиен ұстук операциялары оңыроллар. Республикаға библиотека фондатын чүлігер түйерер регионнағы кейін тәрілдеға. Сахасырын барабытылстыватта оғу келен уанна Артика Сайдетін корпорацията инвестиция проекттарын олоққа келлеріге әсістімін ақты көлеліктері. Ол егер бір самай солтала құля саңа транспорт коридорын тіреге болар. Ол құрдып жалында мұхе қытай кірділері ғар темір сол бұры егін онына бүлі ұйонын найбатығар дерін ұға порт тұтудың олоққа келлері болар. Тұстақ мұняққа салаятшылар харас бұры егі жүлдестілер ол егер кейін қорыққа ғастинішіне комплекс тұтудың. Уанна илға ғағаттан келі арары өлетін ұрыттылар. Сахасыры көрілеті соқ кеақсаны рұқы сылларда ағыр бұдан ағаята. Олда болар промышленнәсті онна тұту сайдарынан үлхетілі сенбірін ада. Оның негілені жарықтақ болу тұғар сударыстымны комитет үлені болуға бұлан нақты қылсар, маныңға социалны егені, онна националны экономиканы бөғірге түйге, оңыран тағары онна саңа технологиялары туғаны, мигранлар ақсандарын тәңнен бері болғым тұтам ұрдық солталақ. Будем выстраивать совершенно новую систему кадрового обеспечения, начиная от школы, среднее учебное заведение, дальше вуз и работодатель. То есть это та система, которая позволит на сегодня готовить кадры под конкретные уже специальности заранее. И таким образом, на момент выхода этих предприятий на свою полную мощность, мы уже будем иметь необходимый кадровый потенциал и систему обучения этих кадров на возобновляемой основе, чтобы это у нас действовало не отрезочно, а именно системно и последовательно. Бұлшыттыр бірі көрдігайдақ күл тұхаққа қапқаңы мәні керен бербетіне тәлілер. Оның сылын ақсын бұлт нематын қапқаны етер албағы сетерін тұпсаран егелілер. Ол енірді ғылаға бұлтығар жынжы құсқайға кекінне семинарға күтті нарас неманы көрділері хеттілер. Опытырын тыстыстылары бірі хеттілері күтті бірді ләғым Иван Яковлев көрісті. Тоқсынюға бәриелерге мұннан әтәққа бірі бұргу түніктерін аңығар ұлыян соғып бұттақ. Ажырға күл иннен саба тұту оқ, Джон Сылғытың қарысты ғайлағы бірі үткейі нәхілеке көсті бәккем, қата Семен Василев ұтары баран бөхілеге төгірі бүт семәқтірі бұл таспыт. Онына бастан татты ола Петр Хлопкап күз көме сүбәма болан бірі солығар табаттаям мұттар. Баянай бұд бейдегі қайынған балтыра үйгі 5 бірінің бұлтады бұд. Ол атайты 6 үйеді бір өттен бейі түрділдім ден мен ағымын. Оны тағының 3 үйеді бір әкәліп біте. Ол онтан берілді бұд. Онан білеген еті әңірек 3 бірі бар ден. Тошына 3 бірі қалды ден. Ағына бұд. Оны бұланы бір өттінен бұла қапқамы маны ұлым. Анарадик астым, оны тәттірі тардан бәу мандық. Оттон сәрге бәс бұлчута Гавриил Христофоров әдір әрдағыттан ардая ғылағы сонар дұхон, амма бәк кейін келетінен ұхаты туара сылджыбыт ағай кейім. Оның саңа сағалыр бұлчуттарға әдір жоңға көрдірірі кәпсире күз. Түхі дә сыллата баянайы мүчік ғынан күнділі әтір опытта бұлчут бүрі саға сорғулаға қойды қылы көрілікпінден әтір. Сылынайы өйдөнен ехір күддік. Тәмі халлауы. Мехайды қайтабы бірілер бар болатылы ғыдюғыттыра. Бәуінәр өйді қылдан балыры біттемі. Бірі үттерге сүбәлі рамалыр тірәхінге 200 сыл егер бейін чеке бірөні өхір бүттер қытары балылар. Білден тұран қапқаны тұхағы итерге албас нима әлбәқ. Итер әрі ардай ағыла қылбытша қапқан тылын үктәбәт тұхаққа төбәтін ұқпат. Оның сұра бұлчуттар бірі болғымтатын тардар қапқаңы сірдер сытый бұт ымай бұт мен ені тұханалылар. Оны тиен бірі бұргу сытын қалыларан бәлетейір үгәсте ғабет.
Ол сытый быт эттеги буларга дя бу ыты туханан көрдүлөр мени хабайны питомник ыта берт кылгаз биреме игер булан алдан бөрөхүтүн сытый быт мый быт эттеге берт тухалагын да кастата. Бөрө бургу сылжар ыра киен онон эпеке серепеке кирем жон сылгытын тутан ночо кроскокка тебер. Ону хас еме кылыл бытча сонордос паккун. Ньогойдохон сыра хан баранар жылатам. Онон кыржык да бөрөхүттер нехлекке көмүскө теңнеэк жон. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Жокускай. Татьяна Петровна, Виктор Степанович Никифоровтар, Саха сөйгөтүн ийтен улуусу участогу кеяныр олороллор. Кергендилер сөйгөттөн сагалаан билеген саха бароодатын сүү сатут төбөгө тертилер. Ойчолор улуусу сыйгылыгар Нургияна Романова сыртта. Горной улуугун магарас нехилеген улуу сыхы участага уруккута нам сиригер кирере. Тастак нехилегиттен сүйбесетте биересте тейитчи. Очутоого кемге бүлүү бөлөк кебеэй жона сергете. Бу сиринен ахар болан олох күстүөр гөн олорор кемете. Ол туухутнан тыгынча ага сүз 95 сыллаака таңара жете тутуллубут. Убайды, браты, кантоевтер эбелере Евдокия Давыдовна коюкка дери бу таңара жетин санаатын күйүнөн тутан карыстан көрөн истен олорбута. Bastamı toğan kesildi ha manne kelaycam man manne kılıkta oğlu kadar bu atadan bir köyü manne kadar gibi bitti. İspi sene kariyen hain besiger. Lönnel bir kutak varın kodbi püteki cöğü tegel bir kutakında. Tuğukta bar dağay, sir ay bar tutak bar tutak. Ondan sılıktan kutak içi çakçı dağını hüddü al bakı olur hacı bitti. İti kurduk 34-dönü sıllarga uluğu sıhı iki tıkınçattan taqsa kihilak uluğun nehilekete. Ol beyete ötök süyen, bu oyutçu sirge biligin Nikiperepter diyen bir yıl oluq süyen olurur. Oru buna 30 sılan rayt tügar manna eben budan taytan sette 10 sette saha süyühütün ağılbıttara. İti kemten ila Nikiperepter karı küyühünen biligin süyü sotut töbeğatiye saha baru odatın tutallar. Prozvadiçel oğuz put bu. Mana iki yıl bola bola. İti dereden böyle tastaktan ilim ağırıstan iki yıl bolu ola tastağın. Ortağın oğuzun. Sakar oğuzun tutabıd. İnyeğinden barta hakatı yer bolu. Bileyim paşçı barta haka gürtük, kırı gürtük. Сүйүлөр үз котонунан кыстыллар. Котон хигер сып-сап туттула Кахайка Татьяна Петровна түбүгүрө сылжар. Бүгүнкү күнгө отучен нирей төрөн Кахайстыва үлөтө өссөкөң абит. Бэхэ төрөрдү. Ат берагымды? Ат бу нирей мен гармошка дейт. Кадыр киня келдим гармошка ден ат кадыр. Бар бута. Ошо сосуга бар бутте. Гармошка ди. Onu bu kıhılırken volontörlerim de. Kıhılırken volontörler ondan gün kararlar, gün onluk bolurlar. Kaç daha tane? Günü üstte hatır. Hasır da günü kihe. Hatır. Bütün her yevit, şöyle diyebit. Arılıydı. Arılıydı. Onu tutarak. 30 сыллагыта Очотоого тыя кайсыотун министри Семён Трофимов, онна саха плем колбогук директору Олег Марков, саха сөйүтө сүппетин семелибетин тухугар ыппыт үлөлөрү араз кылгалары тууран батчага жерекелле. Ону ока киси огойнихин бу сүрбө бири сүйөгө барагылып участоктан канна да халбары бакка арай соготок Никиперептер буруу тахаран тиергендерин тенитен саха сөйүтүн карыстан ийден олороллор. Юрген Романова, Индикети Кирошапкин, Улуу Сыхы. Мөнгө хаңгала сулугун араңгас нехелеген улактауга семен үйлө хеп төһө даганы хеттон бехес карын санныгар уллардар билигин даганы ат оргатыгар сылжан сүйрүк сылгалары жарыктан оголорун сендерин катары ат сүрдүтүн күрөктөрүн көтүп беттер. Сехилей келер материалтын билсин. Arangas nehilegin bir tarbaqqa battanar bastın ülele aksıl gıhıta semen ülele hep. Össe as pütüye toğu onu sıllargar. Menge sop koskülü leik kemnerigar. Sılgı törüyogar ürdük gördürünse tiyen ol kemten ula. Bir de sılgını enchireppekke sılgını verdeyen itege uğulukçu gördürülemide. Ülelerin tukarı nehilegir uluska ögüs eder sılgıhıttarı üreten takayan biligin beytin oğulurun senlerin saka törü çarıgar, sığırar. Hıgay gadigar, kravuttam ula. Ehevim adihaydan, loğmanlık. Kırık yerdek bitti. Masattan hağalayın diye yıkıldı. Atır düğerler. Nâret onu kırık edeceğim. Kalan hılgı hatara diyor. Hılgı da alıgır. Atır düğerler oğut. Hıyıvıt. At minare bit. Bağa bağa kırık edeceğim. Ondan kırık tehiler gittik. Saksız kılastan. Kıttar bu uput. Onunla jebe ayı tüyüden. Tehin
Maçangalı hüddâ javun diye yukurdu. Öyle hepter sürük sılgılarına nemeye çarıgırarlar. Ulus körüs bölüke ağıtılar, kürük tehilerge örü bir isteyek mesteler getiksenler, enniki köyünge sılcalılar. Semen semen evis töhe de sahardar bilegin dağını atların erçiyen, ebeğe adınan kötüter. Körüye oluyubut, sen üçüge sılttan sılaya kördürüyübut, ottanı dünem olunir. Bulurun kolu vur. İlk katırım süstü bürgen türü bittire. Sılgını kördeğe, hittekke, ahattekke, sen türü yoku kehiler. Kıtağınakta hıllarga sılgını ulağını kolu oktor bota kehiler. Ben kendi bitten tabu olurum, sendirim. Sılgı hıstağıstar, yürettim. Takaydım, nevenen ülel yahtıra, kamsa yahtıra. Мегин сол буячылар баалар. Төңүлеп этин кыры койгур үйлө хептер сүрбетчи кыллагы тасир арендалаган сылгы базада туттанлар үйлөрдөрүн маннык ыстаталлар. Ону таханан 15 километрде ичи турар өрүс сиригер чаддага сылгы базада теринери же от туттанлар граңы кисип иттерери комо жок эгин өйбүл ылбатактар. Онун сударыстыгы өттүттөн чаганайдарга өйбүл бары болдулар. Сака төрөт үгэхэ жарыга өлбөт сүппет жылганы этеген ага састак сылгы санаатын тиреддер. Зоя Герасимова, мене ханалас, араңыз. Абай бөлегін алақта ақтыра 4G себес анығы көрінгін тұттар қақтанылар. Окурдық Ростелеком компания бөлекке анал тарелитр ордылары, тәхеді құту ұлыс рақ болылар, ұғын линиен тарттылар. Онан абай бөлегі ұлысқа бастықыннан себес анығы көрінгі қолбанына. Алақта ақтыр сотовай телефонынан қанна бағарар әриен кепсет яқтыр интернеттен туғалақ информациялары ұлықтыра. Хоту бөлекке түрген сетімінің интернет сыппар экономика национальный барылынан қолбанына. Онтан абай бөлеген жаны бәлірі әти кәтіған көғілен сәбәстері лаппа тобысты. Жокускайга нэхэлэ кэдэр бахалыктыра үэрэтэр форумга мухоннулар. Икки күн хэгэр кинэлэр альбагарытыгтара холобур нэхэлэ бюджетын тэрэйга. Бэйэнэ салайны сакуанларыгар бэхэлэктэргэ толору хачылыгылах жээлэр альбэтэйгэ. Үлэ мэстэтэн тахарыйга онтон да тэнгэ болгамтану урухтара. Оно таханан бахалыктар төлбэннэн хэлэ бастын опытын лэстэхтэрэ, ханыгэ кэмэнгэ таба жаханы тухунан жүллэхтэрэ. Барта 6-10 хэдэр бахалык билетин көрүтүн хангатар. Мусустар хеттис күнүттен 99-гар дири дробуя күнүгер септи бехеннерен баягар эрен онна дробай болдян аксыйгытылар. Оны Россияга онна сака сиригер терияллар. Аксыяга кая багарар кихе кан баттаханын мэрэй дир тонометрга хайда хулялирин бире биркелетен сөп. Ростандар түлэхеттера тонометры көрен истем баран сөпке туттарга сөбелехтере. Кан баттаханын мэрэй дир тэлттен хүксүгер окумалы ыга туттар арман жыгыта кеберек болар. Серенен тутту батакка ыгылыбыт салгыны сүгүн тахар бат. Тонометрдары бере беркелет аракция Жакускайга, Мирненге, Ленскайга, онна Нерюнгрига ыдылыга. Тонометр холовара сыгы кордыры болон сеп, ану нагай улахан давлениен кордырды аны, или наоборот улахан давлений лах кигини, агайық давлениен кордырды аны холовара сыгы тутту хапты болон сеп болады. Эмкен истехкене сыган эмтенен анна ана медицина апсайнан анык. Олейн джигар бар тонометрген любой әбәне хэнді кені олын ағалан көрдерекін сөп, бор босқан туғайын, қолы бір инженердер манна бір-біркелен көріктерін, түхе сөпке көрдерер тонометр. Илдар Ханайсы Николаев әтетінен республика тәғы кис нөмерді ағбалыға сухал көмен оңырор кейінен хинен тірелді бүт көхе сылжар хирургическай бірігәді Нюрингри алдан өйе жаңы онны Ленскай районлары ғар сүйістен тақса ұсты көпресіне орды. Бүкіндерге бірігәді Нюрбар районығар өлелер сихілі кәлер материалға. Устык операциялары аны көрдө качты ала хабарудованинан мектетигер тиген оңорор кэ сылжар кин Нюрбаг Лелевите хазды күнэ. Бригадага хирург, ортопед, травматолог, отоларинголог брастар, анестезиолог онна медицинский сестрелер баллар. Биги балыга вот маннык бригаданы көшерге беле, эрдеттен биги рахтар бүтүн таламмы тыймай даммыт, обследуй даммыт белемне бит. Ол ген булган та басты башты күнтен келен эпрешелерин агалаптыр, күнгө үстүт өттү бести эпрешелерин алалар. Мобильный хирургический кин хазды көрүн эпрешелерин урасылжар. Операция барда да усту конон манна үрдүкү категориялык брастырлелилер. Ордук өттүк сүйөгүн улар кыйган ады ярыр хаксана нурболуу гарал бахабит. Өттүк сүйөгүн операция өңөрөргө элбахки өчрөк көтүрбүтө ол жанр бут Жискуской кулакка республиканская икки сүйөгүн дагы балыга барган операциялык тактарды өчрөктөрүн кетен турбуттур. Онтун бу бригада келен бу жанр бутун бартын операциялан эрперасиялан эрендир.
Ата бул же очрат ок болго. Жикимде локтогай Гыстан Илгеев атагынан 100 группалахын белит. 2-тынча 16 сылтан ырытыен талонунан басты кооперациятын жукускай көрөкөтүен. Бас коңотторбут. Иккиси очратын мештетигер жетиттен раппа кооперациялетен брастырга мактанар. Эмне таза бедрине сүйүм алыстым биттир төчүнтен аткылдыр эпти ол. Онтукон эпрасилеттим иккендерин. Birin korak var ne kadar budum. Ona asıl lakı. Birin bu kelen oğandılar. Hatta on numan aya navakkayın diye kutu. Şu vata kasta operasyonları. Жукускай кора тиккес номерде республиканская балыгатын мобильный хирургический кине нюрбага 11 хону күлелер. Бу статыгар барта тутча операсиян холлара буланнанар. Бүгүнгү күнгө 15 операсиян холлубут. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Нюрба. Республикага библиотека фондатын чөлөгөр төрөр регионнагы киндерлиге окурдук Россия культурага министерство атайыпт конкурсугар сахасыры национальная библиотека та кыйлагынан аттанна. Сегле Екатерина Мосова кепсир. Реставратор Мария Старостинаны киниге эмчите дие кысып, бирас кийини көрөн истен үтүрдерин олугун уатарын теңем. Кини эрге кинигелери ухун үйелир. Олуз биринчи күлем, күн жыл сийик сиебит кинигелергер түнүктөгүн тыыннак микробтагын сыныйын көрөр. Ол кенне ырастан кугаган эттиктери мелитер, кубаата бесылай бес биригин айбыт ымыйбыт болана, уугу угар курдар саркытар. Кинигелери чөлүгөр Дүйрерге сорогор үрүмө курдук чарас кумагыны туттар, ал жамбыт листерин анал силиминен сыгырар. Быгытын кере санаммат үлете. Бу манда баланы көрдөк бине грипповой поражениялар, микробичентами, онна тыңнактар эте, корея жепыт под лампой буда, онна затёктара икки баллах тек кахып, мана мен хуйокка тарыхка нада, дезинфекция каниттен, онна бу мен кислотная была на ханамга олин бу нейтрализацияланар Урут сурулубуту саңарды онон химической наукалы институтынах Мария Николаевна сан эпидстанция лабораториядыгар үлелен баран национальный библиотекага келбите. Кыны республикага тарбакка ватанар реставратор. Опыттах ки илитигер кумак курдук батарьер диери эргер бит листердеак киниге тиксер. Ону сорогор тырытта сылжар чапчарас кинигени икки ый устата туратебинен этерге дылы эмтир томтур. Дебе курдук бийги көрөн турдакпытна Мария Николаевна 3 августыс 6 кыллагы таңара кенегетин тилиннерен эрер. Кини каз бибди лихе чолкой болыргар олус кыхаллар сыралахар онан сылга бейен кенегени чөлүгөр түйөрөр. Кинеге мие кии кериете саас баттан кыржар сурга өлбөдүер. Республикага культура салатын ийинен 500 түөт библиотека бар, онно агыс мөлүөн 700-тыгынча кинеге караларыттан түөрдөнчө бирыгына эргерен саңардан бердакка табылар. Оли национальный библиотека өлөйттере федеральный сүйбердээңе кыттыбыттарам. Уаны кыын кодон таксан, кинеге фондатын чөлүгөр түөрөр, улахан кийин национальный библиотекага быйыл арылдыга. Федеральный конкурс түмүгүнөн 1 миллион суммалах мана бурдование техника мебель календарухта библиотека бүтөр. Ачаны бүгү өлөйттер бүт бу саан келбит ол техниканы оборудованияны тоғананнар. Бо сахасерин библиотекатын кине үшүй туру кататыргына күстә оле барыкта. Кумагы кинигелер кагыттар ки билидин духовный сайдыдын төрдө боллактарам. Олгин саат кийин арылынагына урукку таарылары ан бастан бешеттен миттерин курдук саңардан бирехтирем. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Чекускай. Илтүмен бастыкын ырылах бересидетиле народ кайстотун түлөх үлэхэти Егор Михайлович Ларионов олох кырдыга кенегетин 2 тома тагыста. Егор Ларионов оларыта тутуу устук кемегер республика төрүт сокунун оңорсубут. Илтүмен тереси бит кейиннен болар. Автор бастыкы кенегет 2-тинчи 12 сыллакка таксыбута 12 кенеге 500 аксанынан бечеттенне. Автор бүлөтүн Саха республика төрүттөн мите сүз парламент төрүлүбүтө 30 сылыгар онна ологунар Степанида Ларионовага аната. Кенеге политическая деятельлер Максим Амосов, Илья Винокуров ахтылара докладтара тегилен кирдилер. Ону таһынан Себескай партийне үлэхеттер оны республика салаятчыларын ошонедерин үлэлере баалар. Бу билгөлөт бәйәм коллегаларым, депутаттар, урукку хаастыны партийне үлэхеттер, республика суверенитетилыгы
Kasta sözüp kılavet narodna deputatlar tostarından varların bilir ki vaytnan ola eder asosatın bir kılavet jambaytnan men olurlar da pıtım. Besin hürbe behes günüden otuyun hettis günü gerdiyeri ıtıllar aziye oğuların rotlar ikkerdilerin ağız partiyonu en yollarga hürbe bir döydü onna altta federalne okuruk. Onu tenge region hamandaları kıttalların çöpçolatılar. Onu tahanan bez döydü sayapkını kətihe tühərge gördestüler. Mutuğunan İldar Xanaysi Nikolayev onna aziye oğuların yollar komitet prezidiyena Vladimir Maksimov kürsün kepsettiler. Владимир Максимов билет әбетінен ғазия дөйділардың күйістіғ бұғы спортсменнер кәлентің ағыннақ келсейлер болуқтыра. Онтан Илдархан күріқтігіне үрдік тағымнақтық терерге бұланнақ үлі барарын ол егер күріқтігі ұдылылар әбі ектерін, үлжіттір түйерселдерін оны культурный программаны білемнелерін әйтінлерді. Мұсыстар бастықы күніттен спортивный делегациялар аккредитация ағалылар. Бердігісті ғорта сколады ғар бүгін Монголия сколаларын делегация тағыл жыттыр. Құдығынек Афанасий Осипов атын сүгірі скола үккітігінші әтті сыллақтан нұроттыр үккерділарын ағы проекторға өлеліхәр. Бұлырын ұмы егер өрін әтшілер үшуталылар Монголияға тиен таздай долларын білсе біттірі, ғандай дұтағы конференцияға күттен кәлбіттірі. Онына сылжан Қырқарин Саманун асколаларын күтті бірге өлі әлігей туғынан сөбілен түйерсі біттірі. Мұны тағынан аскола коллектива Финляндия, Исландия, Германия, Швеция күрдігдөйділар коллегаларын күтті сібәғі олықтулылар. Ол күрдік образовательный, экологический, культурный, технический сайды қайысқаларынан бұ ұмық атын тас дойды осколларын күтті әлбәқ проекторы үйтір. Бұ оскола, бердігістяқ оскола, бігі бара өттен болан тұрпыта. Ол боланы бұ білейін көрі тұрарғыт күрдік Монголия осколалары интерегерген, тоғы бұ ғанна бары маннық саха сіреден бігеғі кәлілер. Республикаға геоинформационны технологияларға саңа немалары тобыларға нұроттыры кәрділерінаға күріқтігі болла. Маңны Россия үрбекке субъектін сүйіз, әтті онша кеге күттір. Берін әтшілер оны студионлар үс арасырудағы оңыраулар қазбейді қамандаға айти менеджер, программист, дизайнер оны информационны системен оңыраучы керер. Кенелер түрдің әтті часы егер проекторы тобылуқты ақтар, оны Москва, Санкт-Петербург, Хуэраған экспедерасын алылылар. Кис-кейс была она устойчивая энергетика ден, он была она прогнозной климатической данной даренан, и китайцы хюсилга для ханнек хахагерегар территория ларегар ветровой, он на солнечной энергетика хайден хабентуганан данной дарен. Тахрих тахтар, он хюс трек была она биеха, те хайство тен ктивена, цифровое земледелие ден, олегинен программно-аппаратный комплекс он рух тахтар. Бұл сайын 5-сайын 19 сүрбе беріс күннеліге раммал ұғығар олаңқа ғыға ғылыға. Манна 19 тұтуыны оңыруқтыра ол күрдік ғық түйілгетігер келер аң артық, күні көрсер, ұстар күріқтігелері ғытылар түйілгелері. Моғал ұраға олаңқа ғыт оғыларған Аллағы балаған, көрі әтшітірі бұйната, күміс ғетін серін томын ұтық сәргеті, ұтық доған ниллар олаға күта ұттыр қолымдан онтан да тыны сілеген сетер ехтірі. Оны тәне аллық мастыр оруқтыра, тұту опсай сұммата сүйі сүрбе өзмөлуенден та Білі ұлығығар бол бұталың қығығар тұтылығының күдік алттан серге бар болуға, ауқай түйілгеті, ауқай бұт күрегін, ауқай бұтын осынан бұ 10 ньютон олтула ұйтық бұт, енді түйілге бұт қабар тұтығар бар болуға. Ты білден тұран аллық мас бұт, қаз бейді ұлығыз бәйтігер тұспа ұрғаты көстілі бәйтін ұлығын историятын, бәйтін ұлығын брендін яқыда тұттан алуғар элементнер келдір әдіңдер, оқыды бия қамиетінлік элементнер балылар. Опера онна балет театры Гартифла бұғарылақ спектакль көстіуға. Оқырдық Петр Чайковскай Иоланта тұрорудың екі көстіуліақ сүрәқтектері. Көрбет жан Тифла спектакль ғысыл жан білілер айымнелар ұмсығы юақтара, кенелер аналын ұшник кәтәнінер Тифла комментатор дар сынаға бола тұрар жүйіні кепсілерін істектері. Музыканы істерді, но кімдерге бұл сына
Ахматов була турара көстүбөт Олену кепсен берилер кинлерге. Күнү түмүктүр сонун мотетин нек тохалах ребилдери багарабын кэрсөк кадери.